Ou te tuuina atu o Iuta e muamua. O lou viiga mai le taele o lou nei loto. O Iuta o lau taulaga i aso fai soo. Ou te tuuina atu o Iuta e muamua. O lou viiga mai le taele o lou nei loto. O Iuta o lau taulaga i aso fai soo. Aole mai o le oti ma le tugamau. Ou te lagiina ou viiga. E tumau pea o lou paia e faavavau. Lou viiga, Iesu lea. Ou te faamanuia pea lou suafa. E pei o Tavita mai le taele o lou agaga. Lau tautinoga o le mavae lenei olaga. Avea o Iuta ma pule i lou tagata. Ou te faamanuina. Haleluia. O le a tatou amata i le tatalo. Matou viia lava lau afio i lenei afiafi, lo matou Atua, ona o lou alofa ma lou pule faasoa ia te i matou. Fai ai foi ona matou toe aulia mai lenei afiafi le Alii e, o le tau afiafi o lou alofa ma lou agalelei. Ua ana le seanoa oe lo matou Atua, matou te le aulia mai i le feagai ai o matou aiga, nuu ma ekalesia, o lou atunuu, tiute ma so o se lavasiga sa feagai ai i lenei aso. O le matou faafetai le Alii e, ua e faataunuuina ma le manuia i matou, maota ma laoa, aemaise le Alii e, o le tapuaiga, aiga, nuu ma ekalesia. Faafetai tele. Sa e taumua vaevaegalu le Alii i lo matou ola, mai lava i le oso ae o le malama o le taeao fou seia paia mai lenei afiafi Tama, e le mafai ona matou faagaloina le Atua lou alofa tele mai ia te i matou. Faamanuia i le maimoa faafofoga mai o si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia le Atua, mauga tetele seia paia mauga iti, ona o Iesu lelei ua ala atu ai la matou tatalo. Amene ma amene. E muamua ona toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola e toe faafeiloai atu ai i lau polokalame o le alofa tunoa o le Atua mo oe i afiafi o Aso Tofi ia e pei ona faatulagaina i lea vaiaso ma lea vaiaso. E muamua foi ona avatu le lima faatalofa i le maimoa faafofoga mai o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se lao o lenei afiafi. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, mai lava i le tapuaiga a Samoa i le au matutua, le au lauao sinasina, o tupulaga talavou seia oo lava nei a tatou fanau iti faafeiloai atu lenei vaega o le afiafi. Gata foi lea aemaise uo ma paaga a lenei foi polokalame mai lava i tausaga e fia faafeiloai atu, ofo alofa atu lenei vaega o le afiafi i lou mafuta mai. E le mafai ona faagaloina le faatalofa i le faaao foi po o le tamā o lenei foi faalapotopotoga o le Ekalesia Le Alofa Tunoa i so o se tafa ma so o se itu o lenei foi lalolagi i le tapuaiga le susuga i le fomai ia Elia Esera Tavai, po o le afioga foi i le anoalo a Tiumaletavai. Ia faafeiloai atu lau susuga i le fomai po o oe foi le tamā taitai i lenei vaega o le afiafi. Alofagia e le Atua le faaopeopea ai foi i nā atunuu aua fuafuaga ma polokalame a le Atua pei ona valaauina ai lou soifua. E muamua foi ona faafetai atu ma momoli atu le faamalo i le susuga i le toeaina ma le faletua, susuga ia Fereti ma le tina ia Tise, ia o i laua ia o lo o fai ma taitai o si o matou galuega i Aotearoa nei. Momoli atu le lima faatalofa aemaise o le faafetai tele i la ulua tapuaiga aemaise foi o le avanoa o mafai ona maua e faasoa ai le upu a le Atua ma faaauau ai le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Faafeiloai atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Peo ma le faletua ia Mulipola, pei ona i ai le tatou Ekalesia i Oneaga, i ai le agalelei o le Atua ia i lena foi itu o le galuega. Lau susuga i le faifeau Tai, aemaise foi le faletua ia Ele, faafetai tele i le tapuaiga, ia aemaise foi le tatalo tatou aulia mai ai lenei afiafi. Lau susuga i le Aposetolo ia Misa, ia malo le soifua manuia. Ae tainane foi o le pale paau mai foi o le tatou aiga i luga o upega tafailagi, i luga o le tatou itulau o le alofa tunoa i Aukilagi nei. Viia le Atua, malo faafetai tele lava i le komeni o le faatalofa, o le faamalo, aemaise foi ua e afea lenei afiafi i le polokalame o le alofa tunoa o le Atua mo oe ma lou aiga. Talofa atu i le suafa o Iesu le Nasareta o lo tatou Tupu Silisili ma lo tatou Alii Faaola. O lenei polokalame o se polokalame e faaauau i lea vaiaso ma lea vaiaso i afiafi o Aso Tofi taitasi, ia aua lou faafofoga maimoa mai i le upu a le Atua e tōmatauina ai o tatou aiga, ia aemaise foi o nai a tatou fanau, ia aua lenei vaitau ma lenei soifuaga o lo o tatou i ai, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma lou aiga. Momoli atu foi le faafetai tele i le aufaigaluega i le Pulega a le Alofa Tunoa i Niu Sila nei, ia i lo outou soosootauau aemaise foi o le galulue i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia aua le upu a le Atua ma le sailiga, ia aua le faaolaina o agaga mo le Alii ma Lona finagalo. Malo afua i lau ua maua i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia o le tatou faasoa i lenei afiafi, ia e maua i le Efeso lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu muamua agai i le 23, o le a tatou tufa ma faasoa, aumai sou finagalo, avatu foi le upu a le Atua mo i tatou, ia tatou te talatalanoa mo tatou faasoa i lenei afiafi, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le faamoemoe o lenei polokalame ina ia faasavalia o tatou aiga o lo o tatou i ai i le alofa tunoa o le Atua, po o le piliota lea o le alofa tunoa o le Atua, ina ia mafai ona lagona uma e tatou le mafanafana, le, le lautele o le loloto o lona alofa tunoa ia te i tatou, ia o lo o maua ai pea e tatou le avanoa tatou te salamo ai, tatou faia le finagalo o le Atua, e fiafia mai ai le Atua ia te i tatou. E i ai nisi o fuaiupu o le tatou mataupu e fia faitauina, ia ona agai atu lea o le tatou faasoa i lenei afiafi. O le fuaiupu muamua agai i le 23, masalo o le a le faitauina uma, ia ae afai o i ai foi lau tusi, ia pe faamau ane se taimi e faitau le upu a le Atua. E sili atu lou faitau i le upu a le Atua, e te lagona ai le fetalai atu o le Atua ia te oe, aemaise o le manavaga paia o lo o i le Afioga a le Atua e toomumusu atu ia te oe, e te lagona ai le upu a le Atua mo tatou salamo, mo tatou feliuaina ina ia fai tatou ma fanau a le Atua. O le tusi lea a le Efeso o lo o talanoa, se tasi nei o tusi o lo o tele ai le faamamafa a le Tusi Paia i le alofa tunoa o le Atua. O lo o faamanatu mai ai foi ia te i tatou o lo o maua pea lou avanoa ma lo'u avanoa i le alofa tunoa o le Atua e fai ai sau filifiliga, e fai ai sau faaiuga tonu, e fai ai ia le mea o lo o finagalo ai le Atua ia te i tatou, ae le na ma le laina tatou ola ma tuputupu ae i Samoa aemaise o totonu o aiga, totonu o nuu ma ekalesia, e leai se Samoa e soifua mai luga o lenei fogaeleele e le i aoaoina i le alofa o le Atua, e le i aoaoina i le Afioga Paia a le Atua, e tatau ai ona tatou faia le finagalo o le Atua. O le Tusi lea a Efeso o se tusi foi o lo o talanoa mai ai le aposetolo i le tele o ekalesia, ae faapitoa foi i le ekalesia lea i Efeso e pei ona i ai i lana talaiga. E faamamafa lava lana talanoa i le alofa tunoa o le Atua. A o i na matuaʻi faalautele mai ai e le tagata o le Atua le maualuga, le loloto, le lautele, o le avanoa o le tagata ua filifilia e le Atua i lalo o le alofa tunoa o le Atua. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ia o le mataupu muamua, fuaiupu muamua agai i le 23. Ou te fia faitauina la le fuaiupu le 3, e faagata mai le fuaiupu e 6, ia ona tatou talatalanoa lea ma faasoa i lenei afiafi. Ia faafetaia le Atua, o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia i tatou i mea uma lava e manuia ai la le agaga, i mea o i le lagi, ona o Keriso, faapei ona Ia filifili mai ia i tatou ona o Ia, a o le i faavaeina le lalolagi, ina ia paia i tatou ma ia le matauleagaina i ona luma i le alofa. Ua ana tofia i tatou anamua ina ia avea ma tama fai mana ona o Iesu Keriso, e tusa ma le pule, Amen. E tusa ma le pule tunoa lona finagalo, ina ia viia ai lona lava alofa tunoa ua silisili, o lea ua agalelei fua mai ai o ia ia te i tatou, ona o le ua alofagia. Mai lou fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8. O ia foi ua tatou maua ai le togiola i lona toto, o le faamagaloina o agasala, e tusa ma le oloa faula'i o lona alofa tunoa, ua ia faafaupue tele mai ai ia te i tatou, i le poto uma atoa ma le faautauta, ina ia faailoa mai ia te i tatou le mea lilo sa i lona finagalo, e tusa ma lana lava pule tunoa, na ia tuu ai i lona lava finagalo, ina ia faaopoopoina iā Keriso i le sauniuniga i le faaatoaga o tausaga, o mea uma lava o i le lagi atoa ma mea o i le lalolagi. Amene. Viia le Atua. O le ae silasila Samoa le au paia ma le au faatuatua i lenei afiafi. Pe a tatou vaavaai ma le totoa i le tusi lenei a le Aposetolo i le Ekalesia i Efeso, o se Ekalesia e, e ola i manuia o le Atua, o se Ekalesia e ola i vavega o le Atua, o se Ekalesia o lo o ola i le alofa tunoa o le Atua. Lea la ua faamanatu ma ma toe fafagu e le Aposetolo i le Ekalesia, a i ai se isi mea aua ne i galo ia te outou le Ekalesia a Iesu Keriso, aua ne i galo ia te outou le alofa tunoa o le Atua. Le alofa tunoa lea o le Atua o lo o pese ai le fai salamo, le tagata o Tavita po o le tupu o Isaraelu, auā o lou alofa ua sili lea i le ola. Amene. O le alofa lea o le Atua ua Ia fanau fouina ai tatou, pei ona e vaavaai i le mataupu lea muamua o le, o le tusi lea a Efeso, fai mai lona faaulutalaina, o le manuia tele o e ua filifilia e le Atua. O oe la ma aʻu ma i tatou uma o tagata ua filifilia e le Atua. O le faamanatu mo tatou Samoa, So o se tagata ua, ua fili e le Atua, so o se tagata ua filifilia e le Atua e fai ma ana auauna, e fai ma ana perofeta, e fai ma lima ma vae o le Atua mo Lona finagalo, e fai ma avefeau o le talalelei i so o se tuluiga o lenei lalolagi, o le tagata manuia. O le tagata manuia. Viia le Alii. O le faamanatu lea a le Aposetolo i le Ekalesia Efeso, o outou o e ua filifilia e le Atua. A o le manuia lea tou te maua ina ua filifilia outou e le Atua, lea ua amatamea ia te i matou o le au uluai aposetolo ma le au uluai perofeta o le uluai Ekalesia. O le faamanatu ma le toe fafagu a le Aposetolo i le Ekalesia, na ia matuaʻi vali mai ai lona tulaga o ia o le Aposetolo, o ia o le tagata na filifilia e le Atua, o ia o le tagata na faatuatua i le Alii o Iesu Keriso, o le na filifilia o ia, O le na ia aumaia o ia mai le loloto o le agasala, o le na ia faaofuina o ia i le alofa tunoa o le Atua. Ae silasila la i le tusi lea pei ona tatou faitauina, na o ni nai fuaiupu, Mai le tala a le aposetolo, O a'u o Paulo, o le aposetolo a Iesu Keriso, i le finagalo paia o le Atua, o le tusi lenei mo le au paia ma le au faatuatua uma o ia Keriso Iesu o i Efeso, ae faafetai i le alofa o le Atua, i le mamao o le taimi o le au aposetolo ma le au perofeta, lea ua o tatou aulia mai lenei afiafi, 2000 tausaga talu ai, talu ona maliu Keriso e fai ma sui o i tatou, lea la tatou te maua lea, lea tatou te maua le manuia, leaga o i tatou o tagata na filifilia e le Atua talu le amataga. Amene. Viia le Atua. Fai mai le tala a le aposetolo o Efeso, Ia ia te outou le alofa tunoa o le Atua ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Amene. Au nei galo ia te oe, o oe o le tagata manuia. Lea tatou te ola i lalo apaau o le alofa tunoa o le Atua, o oe o le tagata ua filifilia e le Atua, o tatou o tagata na tofia e le Atua anamua, o tatou o tagata manuia. Po o le a lava le tulaga o lo o i ai lou aiga, po o le a lava le maualuga o le maualalo o lo o i ai o tatou aiga, a o tatou ola pea i lenei soifuaga o lo o tatou i ai, o oe o le tagata manuia. Amene. Mea lea e te alafa'i mai lea taeao ma lea taeao, fai mai le tala a le Aposetolo, Ia faafetaia le Atua o le Tama o lo tatou Alii, o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia i tatou i mea uma lava e manuia ai la le agaga, i mea o i le lagi ma mea o i le lalolagi, ona o le tagata o Iesu Keriso ua pele i lou loto ma lou finagalo. O le ua e fai paaga ai, o le ua fai malii ma faaola i lou soifua ma lou ola. Amene. O le ua faamanuia mai ia te i tatou uma lava. Viia le Alii. Pe e te lē taualoa, pe leai sou tulaga, pe le lelei lou aiga, Amene, pe te mauoa foi, pe tu lelei lou aiga, atamamai lau whanau, regardless, o tatou o tagata ua faamanuiaina e le Atua. O tatou o lea ua faamanuia mai ai Keriso i mea uma lava e manuia ai la le agaga. Amene. Afai la tatou te pipii mau i le alo o le Atua soifua, Amene, ona avea lea o i tatou ma tagata faamanuiaina. Viia le Alii. A faafaigofie le gagana, E misi loa Iesu i lou olaga, misi Iesu i totonu o tatou aiga, leai le Atua i le tatou savaliga, ona feagai lea o i tatou ma puapuaga o lenei olaga. Amene. A o ia lea ua faamanuia mai ia te i tatou i mea uma lava e manuia ai la le agaga. Amene. Aisea? Leaga o i tatou o tagata ua filifilia e le Atua. O tatou o tagata na tofia e le Atua e le i faavaeina le lalolagi e pei ona faitauina le upu a le Atua, ina ia e i ai le sini ma le faamoemoe na toe tapena ai e le Atua o Lona alofa tunoa, ua liutino tagata mai e ala i Lona Alo pele o Iesu Keriso, ina ia paia oe, ina ia le matauleagaina i tatou. Amene. Pe a oo i le aso o le Alii, pe a oo i le aso o Iesu Keriso, ina ia paia i tatou ma ia le matauleagaina i tatou i luma o le Atua soifua i Lona alofa. I le alofa lea o le Atua ua ia aapa mai ai. Amene. Talofa e i si faifeau o mai. Aleluia. O le alofa lea o le Atua na ia aapa mai ai ma ia aumaia a'u mai le loloto o le agasala na ou ola ai. Amene. O le mafanafana lea o le alofa o le Atua Na ia faamafanafanaina oe i mea uma na e savali ai, i mea uma na e ui mai ai. Amene. I mea uma na e tigaina mai ai, i mea uma na e puapuagatia mai ai. Viia le Atua. A. Ese le faamaoni o le Atua i Lana upu, o le ua faamanuia mai i mea uma e manuia ai la le agaga. E le gata la i mea i le lalolagi lenei, a o mea uma foi e manuia o i le lagi. Viia le Atua, faapei ona filifilia o i tatou e Keriso Iesu, o le alo pele o le Atua soifua. Lua a mea manaia nei na, a, ina ia paia ma ia le matauleagaina i tatou i le alofa. Aleluia. Mea foi lea ese le, le faamaoni o le Atua i Lana upu. Le iteoa upu o le Tusi Paia e faasilisili e le Atua Lana upu i so o se, so o se isi lava mea. Amene. Aleluia. E faasilisili e le Atua Lana upu nai lo ona suafa. Aleluia. So, aua la ne i galo ia te i tatou, o a'u o le tamā, o le ulu o le aiga, o a'u o le tinā, o le, o le fesoasoani i le tamā, o tatou o tagata ua faamanuiaina e le Atua, leaga o i tatou o le fanau na filifilia e le Atua. Amene. Aleluia. Viia le Alii. Ae tatou te le i fananau mai manava o tatou tinā, ae le i feiloai lou tamā ma lou tinā. Amene. Vai ai le, i le, i le matautia o fuafuaga a le Atua ma le finagalo o le Atua. Na silafia a tatou e le Atua, ae tatou te le i fananau mai manava o tatou tinā. Amene. Na tofia e le Atua i tatou anamuā, anamuā lava. Aisea? Ina ia fai i tatou, ina ia avea i tatou ma tama fai, e ala iā Iesu Keriso, o le alofa tunoa o le Atua. Amene, e tusa ma le pule tunoa o le finagalo o le Atua, na ia filifilia i tatou. Viia le Alii. Viia le Atua. E ese la ma le faamaoni o le upu a le Atua e pei ona tatou faitauina. O le faamanatu foi lea o le polokalame o le alofa tunoa mo oe. Vaai ne i te i ua e tuai. Tatou vaavaai i lenei vaitau ma lenei tautau fou ua tatou i ai, ua le utuvā le loimata maligi. Ua le utuvā le malaga a le maliu ma le oti. Ua fai le moto, fai le pula, a. Viia le Alii. E oti le tagata matua, oti le tagata laitiiti, e oti le faifeau, e oti le faipule, e oti le Minisita, e oti le Palemia, e oti le Peresetene. Viia le Atua, e oti tagata uma. A o le fesili o le polokalame o le alofa tunoa mo oe, ua e tapena, ua e sauni. Amene. Viia le Alii. Faauuina le tatou faitau. O le avea la o i tatou ma tagata ua faamanuiaina e le Atua e ala iā Iesu Keriso, ona la o le sootaga lea. Amene. Le vaai mamao a le Atua na ia toe tapena ai le faaolataga mo i tatou ina ua paʻū le uluaʻi tagata ina ua ofi mai le agasala i le lalolagi. Amene. Move loa le Atua i le plan B. Aleluia. Viia le Alii, Kenese 35, e fanau mai mo i tatou le tama na te tuʻi momomoina le ulu o le gata. Viia le Alii. Viia le Atua. O le faamoemoe ma le sini o le toe faamanatu o le polokalame o le alofa tunoa mo i tatou i lenei afiafi, e taua mo mo le ola faapaiaina. Amene. E taua i luma o le Atua mo le tagata e ola faamamaina, ola paia. Agai fai mai, ina ia paia i tatou, ma ia le matauleagaina i ona luma i le alofa. Praise the Lord. E le i filifilia oe e lau faifeau. E le i filifilia oe e se tagata. A o le Atua na ia filifilia i tatou, na ia tofia i tatou anamua, ona o i tatou o Lana fanau. Amene. Viia le Atua. A o le faamoemoe o galuega foafoa a le Atua, galuega mamana a le Atua, mea uma lava na toe tapena e le Atua, mai le amataga ofi mai le agasala i le lalolagi, na toe tapena e le Atua le faaolataga mo le tagata. Liu tino tagata mai le alofa tunoa o le Atua e ala i Lona Alo pele o Iesu Keriso, faamoemoe ina ia viia ai lava o Ia. Na e fai mai le tala a Paulo ina ia viia ai Lona alofa tunoa ua silisili, o le ua agalelei fua mai ia te i tatou. Amene. Amuia le, amuia i tatou, tatou te agasala na tatou fananau mai ma le agasala, tatou te ola i le agasala. Amene. Tatou te agasala i aso uma. Viia le Atua. O lo o tatou i ai i lalo o le alofa tunoa o le Atua. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, O lo o alofa mai pea le Atua ia te i tatou, a o tatou agasala pea. Lea la e matala le alofa tunoa o le Atua i le taimi lenei, lou aiga i le talalelei. Fai sau faaiuga, fai sau filifiliga. Amene. O le tagata poto e filifili le mea ua finagalo i ai le Atua. Viia le Alii. Lea la ua avea i tatou ma tama fai, ua maua loa le avanoa e taua ai tatou o atalii ma afafine o le Atua. Mai lava le mau a le tagata o Ioane, a o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia. Taua i latou o fanau a le Atua. Amene. Viia le Alii. Fesili, O viia le Atua i lou soifua auauna i le Atua ma Lona finagalo? Aua ne i galo ina ia paia i tatou ma ia le matauleagaina i luma o le Atua i le alofa. Praise the Lord. Viia le Atua. Ia faafeiloai atu i nisi o le tatou aiga lea ua agai mai foi i lenei afiafi. Faatalofa atu. O le faamanatu la lea o le polokalame o le alofa tunoa mo i tatou i lenei afiafi, o oe o le tagata manuia. O tatou o fanau filifilia a le Atua. Amene. O le ua agalelei fua mai, o ai tatou tagata e le agavaa? Amene. Le tagata agasala, pei o le mau a le a le Tusi a Roma, aua ua agasala tagata uma ma ua le oo i le viiga ma le mamalu o le Atua. Amene. Ua agalelei fua mai ai le Atua. Ua alofa fua mai ai le Atua ia te i tatou. Amene. Ae te iloa, o Lona lava Alo pele o Iesu Keriso, na saunia le togiola mo i tatou. Silasila mai la le Atua e le silasila mai i le tagata agasala, ae silasila mai Lona Atalii, i Lona Alo o Iesu Keriso. O Ia o le amiotonu. Ua tau amiotonuina ai tatou. Lea la e fai mai le tala a le tagata o le Atua i le Ekalesia, O ia foi lea Efeso ua outou maua ai le togiola i lona toto. Le toto lea o Iesu Keriso e le o mavae lona mana. E le o mavae le, le mana fai vavega o le toto lea o Keriso. Amene. Viia le Atua. Mea foi lea ese le taua, faaopoopo i lau tatalo, Faafetai Iesu, ua ou manuia, ua ou saogalemu ona o le mana o lou toto. A o le toto lea na tatou maua ai le togiola mai ia Iesu Keriso, faamagaloina ai a tatou agasala, avea ai au o le tagata eleelea ma le tagata palapala ma le tagata, aleluia, agasala i luma o le Atua. Fai mai le tala a Tamaloa, pei ona faitauina, mai e tusa ma le oloa faula'i o lona alofa tunoa. O le taimi lava la e te talitonu ai, simply believe and have faith that we are washed by the blood of the Lamb, by the blood of Jesus. Magalo oe, magalo a'u, magalo i tatou uma, ae fai mai, e tusa ma le oloa faula'i o Lona alofa tunoa. Amene. Lea la ua ia, ua ia faafaupu'e tele mai ia te i tatou. Ae vaai lea i le alofa tunoa o le Atua, o lo o i ai le poto atoa ma le faautauta. Amene. O le tagata e talitonu, o ia o le tagata manuia, filifilia e le Atua, e savali, e paia le olaga. Amene, e ola faamamaina, e ola mo le viiga o le Atua. O mea uma na te faia e, e viia ai le Atua, pei o la Paulo, Au te le faafiafia i tagata, au te faafiafia i le na valaauina a'u. Amene. Viia le Atua. Lea ua faafaupu'e mai ia te i tatou manuia o le Atua. Mea uma tatou te manuia ai la le agaga, a lea ua faafaupu'e mai luga ia te oe ma lou aiga, le faula'i o Lona alofa tunoa. Amene. I le poto uma ma le faautauta, ina ua faailoa mai ai ia te i tatou le mea lilo sa i lona finagalo. Amene. Praise the Lord. E le o toe nanā e le Atua se mea ia te i tatou. Amene. Vai foi lea Ekalesia, le au paia ma le au faatuatua, tapena auauna a le Atua e o i le loloto o le upu a le Atua e saili mai le finagalo o le Atua mo oe, leaga e le o toe i ai se mea lilo i le finagalo o le Atua. Le ua faaalia mai mea uma mo i tatou, Lana fanau. Amene. Talitonu, faatuatua, faamagaloina i tatou, togiolaina i tatou i le toto o Iesu Keriso, ma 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 magalo ai a tatou agasala, ma faafaupu'e mai ai manuia i luga ia te i tatou. Amene. Ona o le alofa tunoa o le Atua. Praise the Lord. Moi foi lea e faalogo i le upu a le Atua, talia le upu a le Atua. Aua e te faamasino i le upu a le Atua. Amene. Viia le Atua. Aua e te faamasino i le auauna a le Atua. O aua e te faamasino i le tagata o lo o Fetalai mai ai le Atua ia te oe e ala i Lana upu. Viia le Alii, leaga lea ua, lea ua Ia faailoa mai ia te i tatou le mea lilo sa i le finagalo o le Atua. Amene. Viia le Alii. O mea lalolagi e tau nānā iā tatou. Amene. Ae a oo ina sau le Atua e faafaupu'e tele mai ia te i tatou, Ke iloa, o le poto lea faale-Atua. Amene. E siitia ai e le Atua oe. E faailoa ai e le Atua oe ae matamata uma mata o le lalolagi. Viia le Alii. A tatou vaavaai foi i le tele o tagata fai faailoga, fai tikeri, maualuluga, ae a, la le tumu ai le falepuipui. La le ua taoto mai tuugamau, leai se poto, leai se faautauta. Viia le Alii. Latou te le iloa le mea lilo sa i le finagalo o le Atua. Mai lea o le tala a tamaloa, e tusa ma le pule tunoa na ia tuu ai lona lava finagalo, ina ia faaopoopoina ia Keriso i le sauniga o le faaatoaga o tausaga o i latou uma lava o i le lagi, atoa ma i latou o i le lalolagi. Amene. Lea la ua faamanuia mai le Atua ia te i tatou. A, e ese le manaia o le upu o le Atua. E i le Faa-Peretania lea na ou tau ai. Amene. Fai mai o le, and this is the plan. Me vaai ai, o le plan a le Atua mo oe ma lou aiga ina ia e manuia. A o le plan a le pogisa ma le pouliuli, e sao e aumai le puapuaga ma faafitauli. Amene. O le malaia i totonu o tatou aiga. Mai mai Faa-Peretania, and this is the plan at the right time. He will bring everything together under the authority of Jesus Christ. Amene. Ua iā Ieova ia. Amene. O mea uma ia e feilafi mai ma Aleluia, tosina i ai le lalolagi, o mea uma Ieova, o mea uma a le Atua. Ae fai mai e a? A oo i le faaatoaga o tausaga, ona aumai lea e le Atua mea uma i lalo, i lalo o le pule a le tagata o Iesu Keriso. Lea ua fai ma, ma tupu i lou loto ma lou finagalo. Lea ua fai ma taʻitaʻi i lou soifua ma lou ola. Amene. Fai mai, At the right time, he will bring everything together under the authority of Christ, everything in heaven and on earth. Vaai lea i ai le matautia o mea a le Atua. Aleluia. O le faamaoni lena o le Atua. A paia o tatou olaga, sau le Atua e siitia oe. A le matauleagaina i tatou, e sau le Atua e matamata uma, po o le a lou maualalo, o le a lou le taualoa, Amene, ae afai tatou te ola faapaiaina, afai tatou te ola i le, e tusa ma le finagalo o le Atua ma le valaau a le Atua ia te i tatou ma le mautinoa, o tatou o tagata manuia ua filifilia e le Atua, a lea, faafaupue mai ia te i tatou e ala i le poto uma atoa ma le faautauta. Meaalofa la ia e le malamalama ai le lalolagi. Amene, e savali age le tagata e tasi a le vaai o le fanau a le Atua, e iloa faavasega mea i le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua. Amene. Mea uma la ia, lea fai mai le tala a le aposetolo, e faaopoopoina ia Keriso i le sauniga i le faaatoaga o tausaga, o i latou uma lava, o mea o i le lagi ma mea o i le lalolagi, E omai uma i lalo o le puleaga a le Tupu o le Malo. Amene. Leaga foi o Ia lea ua tatou maua ai le tofi e faavavau. O Ia lea ua tatou maua ai le tofi e le pala. Amene. Le tagata o Iesu Keriso, lea ua finagalo alofa le Atua e fai ma sui o i tatou. Amene. Leaga ua silasila mai le Atua i le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi, e le i maua se tagata e agavaa mo le taulaga o le togiola. Amene. Ae afai e te faamaoni i lou valaauina i le Atua, afai e te le faavaivai i le tofi, le valaau a le Atua ua valaauina ai oe, Amene. Lea la e fai mai le tala a le tagata o le aposetolo o nuu ese. Amene. Tatou maua ai le tofi na tofia ai tatou anamua e tusa ma le finagalo o le Atua i le ua matua galue i mea uma lava. Amene. Ina ia avea i tatou, viia le Atua, ma ala e viia ai Lona mamalu. Praise the Lord. Amene. O le alofa tunoa o le Atua mo oe ma lou aiga. Praise the Lord. Faafetai i le Atua i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i Lona faamanatu mai ia te i tatou, ua tatou maua ai manuia o le Atua. Amene. Ina ia avea i tatou ma ala e viia ai le Atua i Lona mamalu ma Lona matagofie, viia le Alii, ma le faamoemoe ia Iesu Keriso, leaga o la e tapuai mai, la e patilima mai, la e nofo i le aao taumatau o lona Tama, e fautua mo lana Ekalesia, e fautua mo le au filifilia ma le au paia. Amene. Ina ia avea i tatou ma ala e viia ai Lona mamalu. Amene. Fia faitauina nai fuaiupu ia, ia ona faamaea lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. O le fuaiupu lena e 13 agai i lalo o le faaiuga o le tatou tusi. Ia ou te fia faitauina nai fuaiupu ia, ia ona faaiuina lea o le tatou faasoa i lenei afiafi. Mai le fuaiupu 13, E i ai foi outou ia te ia, ina ua outou faalogologo i le upu o le mea moni, o le tala lelei lea o lo outou faaolataga, ua outou faatuatua ia te ia, ona faamau faailogaina ai lea o outou e le Agaga Paia, o le na folafolaina mai, o le faamaoni o ia o lo tatou tofi, seia iu ina faaolaina e le Atua o i latou ua fai mona, ina ia viia ai lona mamalu. Amene. Ua ou faalogologo i lo outou faatuatua i le Alii o Iesu, ma lo outou alofa i le Au Paia uma lava, o le mea lea ou te le mapu ai i le faafetai ona o outou. O tautaua outou i aʻu tatalo, ina ia foai atu ia te outou e le Atua, o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le Tama e ona le mamalu, le agaga e ona le poto ma le faaaliga, e ala ai ona outou iloa lelei o Ia. Amene. Viia le Atua. Mai le tala a le Aposetolo i le Ekalesia, manaia foi ai ma sau tusi Faa-Peretania e fesoasoani ia te oe. Amene. Ua e oo foi ia matou faifeau ma le aufaigaluega, e leai se poto a lo tatou faamoemoe i le agaga o le Atua e na te aumaia ia te i tatou lea le upu o le faaaliga, le mea lilo lea i le upu a le Atua. Praise the Lord. Mai le tala a le Tusi Paia, aua ne i fai tatou ma tagata na ona faalogologo i le upu. Let's be doer of the word. Ah, fiafia e faitau le upu, gaua'i le upu, faatino le mea o lo o fetalai mai ai le Atua i lana upu. Ae aua ne i avea i tatou ma tagata e fiafia e faalogologo, ae le usitai le mea o lo o fai mai ai le upu a le Atua. Lea la e faamanatu e le Aposetolo i le Ekalesia i Efeso. Amene. E le gata o outou o tagata manuia ua filifilia e le Atua, viia le Alii, a o i matou foi, vaai outou, na matou faalogologo i le upu. Amene. O le mea moni lava, this is the only truth. Samoa, a i ai se isi tala lelei e ese mai le tala lelei o le faaolataga a Iesu Keriso, o lona maliu ma lona toetu, o le olataga ua tapena e le Atua. Mai lea o le tala a le Tusi Paia Anatema, a. A o le, o le manaia ia o le aumaiga e le tagata o le Atua i le Ekalesia. Vaai outou Efeso, na matou faalogologo foi i le upu, le mea moni, le tala lelei, lea ua, ua oo mai ai le olataga ia te i matou, lea ua, lea ua outou faatuatua ia te ia, le tagata o Iesu Keriso le Nasareta. Fai mai, o le taimi lava na outou faatuatua ai, ona faamaufaailogaina ai lea o outou e le Agaga Paia o le Atua, o le na folafolaina mai. Manatua fai mai Iesu i le au aposetolo, Te afio i le lagi, ae auina mai le fesoasoani mo outou. Lea la e fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, o le taimi lava na outou faatuatua ai. Amene. Pei ona matou talai atu ia te outou, e faapei ona matou faalogologo i le upu moni o le tala lelei o lo tatou olataga, taimi lea na faamaufaailogaina ai tatou e le Agaga Paia o le na folafolaina mai. Amene. Viia le Alii. O lea ua fai ma paaga ia te oe i le talalelei ma lou valaauina, le tofi, le faiva ma le tiute o lo e galue ai, o le Agaga Paia o le Atua o le na folafolaina mai. Amene. Fai mai le tala a Paulo, o le o le faamaoni o ia i lo tatou tofi, ke iloa a tatou vaivai, amene, lagona le, le musuā, lagona le faavaivai, e faamaoni le na folafolaina mai, son, faamalosi, afine, faamalosi, viia le Alii, seia iu ina faaolaina, Amene, i latou uma o e na faatauina mai, ina ia viia ai le Atua. Te iloa tatou tagata ua uma ona faatauina i le toto o Iesu Keriso. Amene. O i tatou tagata ua uma ona faatauina i le tau, e le taugofie le lo tatou tau. Amene. E le faigofie, e le taugofie le faaolataga a Keriso. Ae fai mai o le faamaoni i lo tatou tofi, seia oo ina faaiuina ma faaolaina o i latou uma o e na faatauina, faamoemoe ina ia viia ai le Atua. Amene. Viia le Alii. Lea la ua faamanatu e le aposetolo, manaia ia, atonu foi e E le uma le fia faitau, e le uma le fia sailiili, suesue, featama, fesoasoani mai. Aleluia, e leai se agavaa, e leai se poto, e leai se atamai, a o oe ke faalogo ai auauga a le Atua, mai le taimi foi o lou au ia tuputupuae faaleagaga. Amene. E leai se isi faiaoga e o ma le Agaga Paia o le Atua. Soli, ae faitau atuga, fai mai, o le faamaoni o ia i lo tatou tofi. Aleluia. E i ai le taimi tatou te le faamaoni ai, fai mai le Agaga Paia, Son, aua le tago oe i le mea lena. Son, nga la sese le mea nga e ke ku ai. Son, nga la sese le mea nga e ke nofo ai. Amene. Aleluia. Mai le tala a le tamaloa, ua ou faalogologo i lo outou faatuatua. Efeso, ua ou faalogologo i lo outou talitonu ma lo outou faatuatua i le Alii o Iesu Keriso ma lo outou alofa i le Au Paia. Mea lea ou te le mapu ai i le faafetai ona o outou, tautaua outou i au tatalo. O le loto lea o le tagata o le Atua, ke iloa e faapea uma le loto o le auauna a le Atua i lana Ekalesia, o lana fanau faaleagaga. Amene, e le mapu i le ao ma le po. Tulivae. Amene, laina, mate laina. Vaai le upu a le Atua. O le a se feau mai le Atua mo le Ekalesia? Amene. Tatalo ma le faamoemoega a le aposetolo ina ia foai atu e le Atua ia te outou le poto ma le faaaliga. Amene. Lau polokalame o le alofa tunoa o le Atua mo oe ma lou aiga. Praise God. A oo ina aumai e le Atua ma foai mai e le Atua ia te i tatou le agaga e ona le poto ma le faaaliga, tatou te iloa lelei ai o Ia o le na filifilia i tatou. Mai le tala a le Tusi Paia, ina ia faapupulaina mata o outou loto, ina ia outou, ina ia outou iloa lelei le uiga o le faamoemoe ua i lona valaau mai, ma le uiga o le faulaiga mea lelei o i lana tofiga ua silisili. Amene. E le, o lau tala lea masani fai i le matou ekalesia, le pepe le ekalesia, le fau agaga o tagata. Ou te iloa outou, o le valaau a le Atua ia te outou, e le se tamai valaau. Amene. O le uiga o le tala foi lele e, e lui ai e, e le tagata o le Atua le, le Ekalesia ma le aufaiga, aua ne i māmā ia te outou le valaau a le Atua. Amene. Viia le Alii. Aua ne i ne i faamanupoia i ofaga le seiloga e fai atu le auauna a le Atua faatoa e iloa o oe o le tiakono, faatoa e iloa o oe o le aoao, faatoa e iloa le mea e te tu ai, faatoa e iloa le, le mea e tatau ona fai. Amene. Aleluia. O le tofi ma le valaau a le Atua o valaauina i tatou, it doesn't matter po o le faifeau, aposetolo, fai evangelia, faiaoga, leoleo mamoe, tiakono, aoao, fufulu mokuka, amene, teu falesa, faiaoga aso sa, ae afai e te malamalama i lou valaauina, amene, ona foaina mai lea e le Atua ia te i tatou e pei o le manaoga o le tagata o le Atua. O lau tatalo, o lega ina ia foai atu ia te outou e le Atua le agaga e ona le poto ma le faaaliga, ina ia outou iloa lelei ai o Ia. Amene. E le gata la e iloa lelei ai i tatou le Atua, ae fai mai e pupula ai mata o outou loto, ina ia, ina ia outou iloa lelei le uiga o le faamoemoe ua i lona valaau mai. Toe foi i tua. E le i filifilia oe e se faifeau. E le i tofia oe e se tagata, a o le Atua na valaau mai ia te oe. Ae vaai i ai i le taimi na ou fiafia ai foi au ia i le lalolagi. Lea foi e tapena mai le auauna a le Atua mo lana polokalame. Leai se isi o i tatou e le i ui mai i le olaga ma le, ma le soifuaga na tatou ola mai ai ae, ta, ae le i faapupulaina e le Atua mata o tatou loto. Ae ke iloa, e i le aso ua uma na atofa e le Atua mo lea tagata, ma lea tagata, ma lea tagata, ma lea tagata, ma lea tagata. Amene. Viia le Atua. Mea foi lea, ia tatou onosai. E i ai le taimi o le Atua i le tagata. E le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua o le na faamaufaailogaina i tatou. Amene. Ua e i ai isi taimi e faapena ai le galuega a le Atua, a. 2 tausaga, 3 tausaga, fai mai le soli, e le toe sui lava le tagata lea. Pau lava lea o le mea e sui ai le tagata. E le sui le tagata ina ua tomu le Ekalesia. E le sui le tagata ina ua faameaalofaina le auauna a le Atua. E feliuaina ma fesuiaina le olaga o le tagata ina ua, ina ua talitonu i le upu moni. Amene. Viia le Atua. Faafetai la i le Atua, lea ua faapupulaina mata o tatou loto. Lea ua tatou iloa lelei le uiga o le faamoemoe i Lona valaau mai ia te i tatou. Faafetai i le Atua, ua Ia valaauina oe, ua e galue i Lona finagalo, ua e faafiafia, amene, i Lona viiga, i Lona mamalu. Ua e malamalama lelei i lou tofiga ma lou valaauina, ma le manuia. A na e fai mai ai, ma le uiga o le faulaiga mea lelei o i lana tofiga ua silisili mo le Au Paia. Praise the Lord. O le tofi ma le valaau a le Atua ia te oe, faapei ona ou faamalosi ai lau Ekalesia i le tele o taimi. E le se tama'i valaau le valaau a le Atua. Amene. Aua ne i faatauvaa ia te oe le valaau a le Atua. Po o le a le maualuga o lau, o lou tulaga i lau galuega, oe o se matai, po o oe o se, o se palemia, e maualuga le valaau a le Atua i mea uma. Amene. O le valaau a le Atua na te, na te foa'i mai le agaga o le poto ma le faaaliga ia te i tatou, tatou te iloa lelei ai o Ia, ma le faulaiga mea lelei o i Lana tofiga ua silisili mo i tatou. Amene. Ma le, ma le iloa lelei o le mana ua ia te i tatou o e ua faatuatua. Amene. Aua ne i galo ia te oe, lea ua, ua ia te oe le pule ma le mana. Amene. E le gata e enjoy e tatou manuia o le, o le olaga lenei ma lenei lalolagi tatou te i ai. Hold on. Hold on to the mana. Aua ne i avea ia le tamaoaiga ma le oamamea e, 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 e mou ai le mana o le Atua ua uma ona faamanuia mai ia te i tatou. Amene. Fai mai e a? O e faatuatua. Maua e le, i latou le mana, o e faatuatua. Haleluia. Fai mai e tusa ma le mana i le fuaiupu lena e 19, a, ma le uiga o le silisili ese lava o lona malosi ua ia te i tatou o e faatuatua, e tusa ma le galuega a lona mana tele lava, ina ia matua galue ai ia Keriso, ina ua toe faatuina mai o ia nai e ua oti. Amene. Viia le Atua. Te iloa le tatou polokalame lena, ua faaiuina le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Faamoemoe, taualuga le faamanatu a le Aposetolo i mataupu le muamua i le Tusi a Efeso, ina ia foai atu e le Atua ia te outou le agaga e ona le poto ma le faaliga ia te outou. Muamua, ina ia faapupulaina ai mata o outou loto. Lua, ina ia outou iloa lelei ai o Ia. Tolu, ina ia outou iloa ai le tele o le faula'i o le alofa o le Atua, ua i Lona tofiga po o Lona valaau mai ia te i tatou. Amene. Fa, ma le mana tele e tusa ma le galuega a Lona mana tele. Amene. Ma le uiga o le silisili ese lava o lona mana ua ia te i tatou o e faatuatua. Haleluia. Ina ia matuai galue Keriso, o le na faatuina mai nei e ua oti. Haleluia. Ma faanofo ia te ia i lona itu taumatau i mea o i le lagi. E silisili lava i alii sili uma lava, ma faipule, ma e ua malolosi, ma alii, ma igoa uma lava e taua, e le gata i le olaga nei, ae oo foi i le atalii, ua ia tuu foi mea uma lava i lalo o ona vai, ma tuuina atu o ia e fai ma ulu o mea uma lava mo le Ekalesia, o lona tino lea, o le tumu o le na te faatumuina mea uma lava. Ke iloa, o le a se gaogao ia te oe, o le a se mea o lo o e saili ma e vaavaai atu i ai le Atua, Keriso lena ua ia te oe, o ia o le tumu o mea uma. O le ua matua galue i totonu ia te i tatou, amata mai ai le tuugamau. Amene. Fai mai a le tala a le Tusi Paia, ina ua faatuina mai o ia na i ua oti. Haleluia. Ma faanofo ia te ia i lona itu taumatau i mea o i le lagi. Amene. Ae fai mai le tala a le aposetolo, e silisili i alii, e silisili i faipule, ma e ua malolosi, ma alii, ma igoa uma lava ua taua e Epere 4 fuaiupu e 12, o le suafa e silisili i suafa uma lava. E le gata la i le olaga lenei, ae oo foi i le atalii. Amene. O ia o le tumu o mea uma. O ia ua ia tuuina mea uma i lalo o ona vae. Ke iloa le ulu o Satani, la lea ua ku ai i luga Iesu. Amene. Ma tuuina atu, o ia e fai ma ulu o mea uma lava mo le Ekalesia, o lona tino lea, o le tumu o le na te faatumuina mea uma lava. Faamanuia mai le Atua ia te oe i lenei afiafi. Ia i le agalelei o le Atua i lou faafofoga mai ma lou alaala mai lenei afiafi, tusa o lau faalogo ma lau faitau i le upu a le Atua, ia matuai faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi. O le alofa tunoa o le Atua mo oe ma lou aiga, faamaufaailogaina e le Atua i le lagi mo oe i le po lenei, lau faalogo, o lau filifiliga. Aleluia! Lea ua e malamalama i le valaau ma le tofiga ua valaau mai ai le Atua ia te oe. Amene. Ia tatou faamalolosi. Ia tatou onosai. Ia tatou faafetaia le Atua o le na te foa'i mai ia te i tatou le agaga e ona le poto uma lava ma le faaaliga. Tumau ia te ia lona viiga, le mamalu ma le matagofie, seia oo atu lava i le faavavau. Afai o i ai se tasi o matamata mai ma faafogafoga mai lenei po, e le i talia le faaolataga e ala iā Iesu Keriso, pei ona tatou faalogo i le afiafi lenei, o le a faia le tatalo o le faaolataga mo oe, aemaise i tatou uma, aua le tatou folauga ma le tatou savaliga faale-faatuatua. Faataitai mai upu o lenei tatalo ona faaiuina lea o le tatou polokalame i se tatalo. Le Atua Tolutasi Paia, faafetai tele i lau upu. Ua ou faitau, ua ou faalogo i lou fetalai mai i lenei afiafi. Ua ou mautinoa o Iesu Keriso na maliu, tanumia, ma toe soifua manumalo mai le tuugamau, ina ia avea a'u le tagata agasala e fai ma tagata fou e auauna atu ia te oe ma lou finagalo. Faafetai Iesu i lau faaolataga. Sii atu lou lima, ua e lagona mai lou leo, ou te avea oe ma alii ma faaola i lou olaga, ina ia muamua oe i mea uma, i aʻu faaiuga ma aʻu filifiliga, ou te avea ai oe Iesu e fai ma alii ma faaola i lou nei ola. Faafetai i lau faaolataga, ua ou maua i lenei po, ona o Iesu lelei. Amene. Tama lenei afiafi, ua matou faalogo i lau upu le Alii e. E leai se atoatoa i le tagata, a o lau lava afio e te faaatoatoaina le galuega le atoatoa a le tagata. Faafetai tele Tama lenei po, matou faalogo ma le totoa le Alii i lou fetalai mai. O lo o matou i ai i lalo o le alofa tunoa o lau afio. Ae aua ne i galo ia te i matou, e i le taimi e uma ai lou alofa tunoa, ae oo mai lou toasa ma le aso o le Alii ia te i matou. Tama lenei po le Alii e. Foai atu se malologa lelei i lou atunuu. Nai o matou tama ma tinā matutua le Alii e. Faafetai tele lau faamalologa ia te i latou i le tino, ae sili i le agaga le Alii, auā e le o so matou nuu moni lenei, o lo o i le lagi lo matou nuu moni. O lau tatalo le Atua faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i au auauna, faamanuia le Alii i lau aufaigaluega, faamanuia le Atua ia i latou uma ua e filifilia mo lou finagalo, aemaise i matou uma le Alii, totonu o aiga, nuu ma ekalesia o lou Malo. Faafetai tele Tama, faamagalo i matou le Alii, i o matou agasala uma lava ma matou amio leaga, fufulu ma maina i matou i le toto o Iesu Keriso. O le matou tatalo lea le Alii e, pai atu le Atua lau manavaga paia, tonu o ai maota gasegase, maise le Alii o ai o fale puipui, to matauina le Alii i latou i mea uma ua latou afua ai le Alii ona latou oo i ia nofoaga. A o le tatalo le Alii, faamanuia, faamanuia le alu ai o lou talalelei i so o se fatafaitaulaga i lenei afiafi. Faafetai tele Tama, faafetai Agaga Paia, ona o Iesu ua ala atu ai le matou tatalo. Amene ma amene. Ia, Samoa le atunuu pele o le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Toe ki mai lau polokalame i le Aso Tofi o le vaiaso fou. Ia, o lo o faagasolo mai pea le aufaigaluega mo le tufaina o le Afioga a le Atua mo i tatou. Ia, alofa tele atu, manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso, e gata i le faamanatuina o le gagana Samoa i Aotearoa nei, ia aemaise o so o se faiva ma so o se galuega o lo outou galulue ai. Manuia foi lo outou auaunaga i le fale o le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Faamanuia tele le Atua ia mai ia te au nei o la outou auauna e tautua mo oe Samoa le atunuu pele. Faamanuia tele le Atua ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.